Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуааи урҭ рахьтә зхы ақәызҵаз афырхацәеи ирызкыз ацәыргақәҵа мҩаԥысит. Бедиа ақыҭаҿы 2 гектарк адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа аҳәынҭқарра ацхыраарала аусҭкылаҩцәа амандарина ааӡарҭа еиҿыркааит. Аҟәатәи абаҳча ақыҭанхамҩатә станциеи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аинститути риубилеи инарҭбааны иазгәаҭан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуааи урҭ рахьтә зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәеи ирызкыз ацәыргақәҵа мҩаԥысит. Иара еиҿкаан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ражәа еибыҭаны, ргәацԥыҳәо рҿынархеит Аԥсныҟа. Ҳҭоурыхтә џьынџь ҳахьчоит ҳәа Аԥсны аҵеицәа инарывагылеит. Зыӡбахә ҳамоу ҳџьынџьуаа роуп. Урҭ рыхьӡала Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы ацәыргақәҵа еиҿкаан. Ҳахшыҩ ааилаҳҵан, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә комитет ахадареи ҳареи абас еиԥш аиԥылара мҩаԥаҳгарц ҳҭаххеит. Ишәыдаагалоит, иахьа ижәбазар акәхап, ицәырымҵыц афотоцәыргақәҵа. Даара ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит раԥхьаӡа иргыланы Октаи Чкатуа, абарҭ афотоқәа ԥшааны, ҳара, ԥшааны ахьӡуп, иара аагарҭа идыруан, ҳара иахьҳаиҭаз даара иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Сара даҽакалагьы избаӡом, даҽакалагьы иҟаӡам. Ҳара ҳмилаҭ абри аџьынџьаҿы, абри аҳәынҭқарраҿы реизгара, атәым ҳәынҭқарраҿы иалаԥсаны иҟоу 40 ҳәынҭқар инареиҳаны ҳқьабз еиқәҳархар ҳҭахызар, ҳмилаҭ еиқәҳархар ҳҭахызар, аҳәынҭқар еиқәҳархар ҳҭахызар, раԥхьа инаргыланы ҳара ҳаицхәыцроуп, раԥхьа иҳаргылароуп ҳаԥсуара, ҳқьабз, ҳбызшәа. Еиҭа адунеиаҿы аԥсуаа рхы аадырԥшит рылшарақәа. Ҽеизкны уск иашьҭалар, аҭыԥ аҿы иахьышнарго, аиааира шроуа, убри зегьы ираҳахьеит, ирдыруеит. Уи акы. Ҩба, абри апатреҭқәа иахьа абра ҳаҳәшьа полковник ҳәа слышьҭоуп, еиҿылкааз, бабзиара боуа, ҭабуп ҳәа басҳәоит. Аԥсны аибашьраан иалахәыз аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рхаҿсахьақәа ракәын иаарԥшыз афотоҭыхымҭақәа рҿы. Иҟоуп зыԥсы ҭаны аибашьра иалҵыз, убасгьы аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Урҭ зегьы аҭыхымҭақәа рынубаалон. Убас ацәыргақәҵахь ааԥхьара змаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аибашьра иаветеранцәоу ҳџьынџьуаа. Раԥхьаӡа Аԥсны санааи, абжьаракны аԥсуа аҷкәынцәа срыцны сыԥсадгьыл исыхьчеит. Убри аибашьра салахәит заҳа, аразҟы дуӡӡак сымоуп. Уи агәырӷьароуп са сзы, иахьагьы 30 шықәса ашьҭахь абра ҳашәгәалашәеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьагьы агәырӷьара зы иҭабуп ҳәа исҳәоит бзиа абахҵала. Söylendiği gibi Kabardeyim, Türkiye'den geldim. Сара сҟабардоуп, зегь раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху, абра Аԥсны инхо аҿар рыԥсадгьыл рзыҳәаны ргәы былроуп иаҳагьы, насгьы абри уаҳа аибашьра ҟамло, аекономика аганахьала аиааира ҳгаратәы иҟаҳҵароуп, ҳазегьы аус ицаҳулароуп. Bu vatanın kıymetini bilsinler, sahip çıksınlar. Ари, нас, иацтәи, жәацтәи, нас, 30 шықәса раԥхьа иҟалаз ахҭысқәа иахьа еиԥш иаҳгәалашәоит, аха ауаҩы игәалашәара убыс иҟоуп, иумырҿыцыр, хәыҷык џьара-џьара, нас, ҵәаӷәак ааханы џьара ухашҭыр ҟалоит, хәыҷык убри иаҭахуп абри аҩыза аусқәа рыҟаҵара, Аԥсны иахәо усуп, ажәлар рыхәо усуп. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭа иацҵауа зегьы аҩбатәи аихагылахь ииасуеит. Аҭыԥан еизаз ирзеиҿкаан агәаларшәагатә хәылԥазы. Ҳџьынџьуаа ирызкны адокументалтә фильм дырбан, убасгьы аибашьра иалиааз ашәақәа нагӡан. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Амцахара» даараӡа агәҭынчымра аанарԥшуеит аҵыхәтәантәи аамҭазы атәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа рзы. Ҳара ҳпартиа аветеранцәеи уи иаҵагылоу абиԥараҿы еидызкыло есымшагьы Аԥсны жәлар ринтересқәа ахьчон, иагьахьчалоит. Ҳара ҳзы акраҵанакуеит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа раан ҳиааирақәеи ҳсуверенитети рыхьчара. Адепутатцәа ажәлар иалырхыз роуп, убри ала ҳажәлар ҳҳәынҭқарра алахьынҵа рнапы ианырҵеит. Ҳара ҳагәра ганы ҳаҟоуп адепутатцәа аҳәынҭқарра аинтересқәа ирықәшәо аӡбамҭа рыдыркылап ҳәа. Ҟалашьа змам усуп ҳәа азыҳаԥхьаӡоит ажәлар иалырхыз рықәыӷәӷәара. Ааԥхьара ҟаҳҵоит зегь шәышҟа, зегь раԥхьаӡа инаргыланы аҿар рахь, азакәани азинԥҟарақәеи рықәныҟәаразы ачҳара аарԥшразы. Агәра ҳгоит агәаанагарақәа акыр еицәыхаразаргьы, еицәажәарыла зыӡбара алымшо азҵаарақәа шыҟам ҳәа, азгәаҭоуп апартиа амцахара иҟанаҵо аҳәамҭаҿы. Ауаажәларратә палата алахәыла Фрида Лазба Урыстәылатәи аинвесторцәа рпроектқәа Аԥсны ахархәара рыҭаразы аиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭра ахҳәаа ҟалҵоит. Иаҳҳәап, уажәы Аԥсны аус зуа азакәанԥҵара инақәыршәаны аҳәаанырцәтәи аинвестор араҟа аобиектқәа ааихәар илымшаӡои? Убри аан ишәзаасыртуеит амаӡа. Урыстәыла иатәу қырҭуак Аԥсны аиуристтә хаҿы аԥҵаразы аиустициа аминистррахь ашәҟәы наишьҭуазар, уи азы заа изыхәҭоу аиҿкаарақәа рышҟа адырра ҟаиҵароуп. Нас иҿыцу ҳәа иҟоузеи ари аганахьала аиқәшаҳаҭраҿы? Иҿыцу ҳәа иҟоу аполитика алхра, ахшыҩ ахыҵра. Арҭ аҩбагьы аоппозициа қәҿиарала инанагӡоит. Идеологиала уахәаԥшуазар, ииашоу шьаҿоуп, аха ари ҳауаажәлар шьақәнаҟьоит, иарҟьалоит. Ус анакәха, аӡәгьы изы иҽеим аполитикатә еибарххарақәа зегьы ҳрылаблыр алшоит, абас лыҩуеит Фрида Лазба. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ӷәӷәала иақәыӡбеит Израиль Дамаск иахьажәлаз Меззеи Кудсаи араионқәа рҟны анхарҭа ҩнқәа иахьрылахысыз. Уи иахҟьаны 15-ҩык ауаа ҭахеит, 16-ҩык ааха роуит, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҳәсеи ахәыҷқәеи ыҟоуп. Меззе араион ианалахысуаз Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа хыбра ааха аиуит. Араҟа ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакрагьы ыҟоуп. Разҟны аусзуҩцәа рахьтә аӡәгьы ааха имоуӡеит. Бедиа ақыҭаҿы 2 гектарк адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа аҳәынҭқарра ацхыраарала аусҭкылаҩцәа амандарина ааӡарҭа еиҿыркааит. Абар ҩышықәсоуп араҟа 1100 шьаҭазаа иҟало амандарина аизҳара иаҿуижьҭеи. Иҟоуп раԥхьатәи аҽаҩра ахьаанашьҭхьоугьы. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Рамин Кагәбааи Ника Тҟьбучааи 2021 шықәса рзы ақыҭанхамҩаҿы иара иазку аҳәынҭқарратә программа ыҟоуп ҳәа анраҳа, иаразнак Бедиа ақыҭаҿы ацитрустә баҳча аиҿкааразы апроект азырхианы ашәҟәқәа аларҵеит. Ишақәымгәыӷуаз апроект адгылара аҭан. Иахьа Бедиа 2 гектарк адгьыл ҵакыраҿы ирызҳауеит 1100 шьаҭазаа иҟало амандарина. Аусҭкылаҩцәа ражәақәа рыла, ақыҭанхамҩаҿ иара азы аҳәынҭқарра адгылара ахьаанарԥшуа ҳанхацәа рыԥсы еивыргартә аҭагылазаашьа рнаҭоит. Иахьазы рбаҳча иақәгәырӷьо иҟоуп, уи адагьы аусутә ҭыԥқәа аадыртыртә алшара роуит. Ҳацхраан, аиҭаҳатәгьы ҳарҭеит, аанда аҵагагьы ҳарҭеит, зегьы, зегьы, зегьы ахәҭаз, аҷкәынцәа ара аус зуа ҳаман, зегьы аандагьы ҟаҳҵеит, ааи, акәыршан ишыжәбо. Абра 1200 шьапоуп, абра иҳарҭаз, ишахәҭаз, еибаҳаны, иҟаҵаны, еиқәыршәаны, аҷкәынцәа рыла еиҭаҳҳан, ҩышықәса ҵуеит, хәыҷык шәахәаԥшыртәгьы иҟоуп. Ушьҭа ҽааны сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьны иҟалап ҳәа ҳахылаԥшуеит, ахә шәаҳҭоит, ишахәҭоу убыс аҟаҵара ҳаҿуп. Рамин Гагәбаа иҳәоит, иахьа ас еиԥш апрограмма иабзоураны анхацәа алшара шрымоу рбаҳча аиҭашьақәыргылара. Жәаҳәарада, уи иацуп аџьабаа, аха уи бзабааны иануԥыло еиҳау арбану? Ақыҭақәа раан абас аицхыраара рырҭалар, еиҳа еиӷьхоит аԥсҭазаара аҟны, ақыҭа икажьны аӡәгьы дцаӡом, зегьы арахь игьежьуеит. Ақыҭа иалахәу ақыҭа аан акы ҟаимҵар, акагьы иоуам. Ақыҭа аҟны иааурыхыз иахьа аџьармыкьахь инаугар, Урыстәылантәигьы аагара аҭаххаӡом, уахьынтәигьы аагара аҭаххаӡом, зегьы-зегьы рхатәы ҟалоит ақыҭа аҟынтәи. Аус зурц зҭаху, ак ҟазҵарц зҭаху, хымԥада, иҟаиҵоит, ихы дахәартә иҟоуп, иахьатәи аамҭа аҳәынҭқаррагьы иҳахәеит, убыс изхәаз рацәаҩуп, атехника аганахьгьы изырҭаз рацәаҩуп. Абас ала, Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ақыҭанхамҩа знапы алаку, уи аҿиара зҭаху рзы атәыла анапхгара аҟынтә ацхыраара ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2021–2024 шықәсқәа рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиаразы хықәкылатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәырӷәӷәоуп 810 проект. Урҭ 376 миллиони 600 нызқь мааҭи рыҵаркуеит. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа агазеҭ «Республика Абхазиа» иеиҭаз аинтервиу излаҳәо ала, 2021 шықәса инаркны 2023 шықәсанӡа ареспубликатә биуџьет аҟнытә абри аус иазоужьын 300 миллион мааҭ аԥара. Убри аҟнытә ахархәара азуп 292 миллион мааҭ. Иаахәоуп аҵиаақәа рыхьчаразы ахимиа, атехника ахәҭақәа, аиҭаҳатә, ашәыррҩа аус адуларазы амыругақәа. Иара убас иргылоуп Тҟәарчал, Гәылрыԥшь, Аҟәа, Гәдоуҭа араионқәа рҿы акапиталтә хыбрақәа. Иаахәоуп 636 хы ашьамаҟеи аԥсасеи, 8000 бжаки инреиҳаны аԥсаатә, 370 шьхымза. Еиҿкаауп аԥсытә нхамҩақәа быжьба, иаԥҵоуп 680 рҿынӡа аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа, ршьапы куп 118 гектар иахьрыҵаркуа ашәарҭарақәа. Агәабзиарахьчара аминистрра гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз агәабзиарахьчара аветеран Константин Ануа иуацәеи иҭынхацәеи. Константин Давид-иԥа иԥсҭазаара зегьы амедицина иазикит. Аус иуан еиуеиԥшым амедицинатә усбарҭақәа рҿы, изанааҭ дапатриотын, аҩаӡара ҳарак иман. Акыраамҭа инеиԥынкыланы аус иуан ареспубликатә ԥсихиатриатә хәышәтәырҭа аҳақьым хадас. Уи аамҭа иалагӡаны ԥхьаҟатәи абиԥара иаҵагылаша аҳақьымцәа иааӡеит. Константин Давид-иԥа иааԥсаразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Аҟәатәи абаҳчатә ақыҭанхамҩатә станциа 130 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аинститут аԥҵоижьҭеи 30 шықәса аҵреи инарҭбааны иазгәаҭан. Имҩаԥган жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Уи аҟны ақыҭанхамҩа хырхарҭала еиуеиԥшым ажәахәқәа ҟаҵан. Аконференциа рхы аладырхәит Аԥсны аиҳабыра ахаҭарнакцәа, иара убас Урыстәылатәи аҵарауаагьы. Жәларбжьаратәи аконференциа аартуа ақыҭанхамҩа аинститут адиректор Лиосик Аиба аконференциа зҽалазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Иара аинститут ашьақәгылара аҭоурых инарҭбааны далацәажәеит. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы уаанӡа иҟаз ақыҭанхамҩатә ԥышәаратә станциақәа рышьаҭала иаԥҵан ақыҭанхамҩатә институт. 30 шықәса ирылагӡаны ашьақәгылареи аҿиареи рымҩала аинститут иамоу аихьӡарақәа маҷым, иҳәеит Лиосик Аиба. Абри ҳаинститут анеиҿаҳкаауаз, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра аамышьҭахь, абарҭ аинститут ҟалара азыҳәа опытные станциақәа иҟаз рызегьы, уи аӷа инапаҵаҟа иҟан, изԥҽуаз ԥичит, иаанхаз, иигоз нгеит. Абри зегьы еидкыланы аинститут алҳамхыр ҟалом ҳәа Владислав Григорьевич аибашьра анымҵәаӡацызт, Гәдоуҭа даҭааны абри аниҳәа, убри инаркны абри аусура ҳалагеит. Уажә иахьа иубаратәы иоуп. Аӡә днеиргьы саргьы Урыстәыла ирацәаны сцоит, аинститутқәа збоит, егьи ҳреиӷьҵәҟьоу сызҳәом, аха ҳаицәангьы ҳаҟам, аиаша басҳәап. Уи азоуп иахьа ижәбоит шаҟаҩ академикцәа ааз абри иахьатәи ҳаинститут иҳаднарныҳәалап ҳәа. Ари иаҵанакуа зегь даара ирацәоуп. Зегь реиҳа иалскаауа, 20-ҩык инреиҳаны аспирантура иалгахьеит Урыстәыла, 13-ҩык инреиҳаны кандидатск ирхьчахьеит. Сара убри еиҳау еиҿаҳкааз ҳәа ари аҵла неиҭоуҳалак ҟалоит, иануааӡалак ҟалоит, џьоуԥшаар ҟалоит, аха ауаҩы иааӡара даара ицәгьоуп. Убри аҟынтә са сгәы иаанагоит, иалскаауа ҳҿар роуп. 150-ҩык рҟынӡа аинститут аҿы аус ауеит, 52 научный сотрудникцәоуп. Убри научный сотрудникцәа бахәаԥшуазар, 70, 75% аҿар роуп. Егьырҭ нас сара сықәлақәа зқәроу, абри зхысҳәаауа, са сзыҳәа абри зегь реиҳа еиҳаны иҳалшаз ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аколлектив дрыдныҳәалеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аинститут аусзуҩцәа аамҭа маҷ иалагӡаны ирылшаз шырацәоу. За последние 30 лет, благодаря бессменному руководителю и славному коллективу институт наладил сотрудничество с рядом российских научно-исследовательских учреждений и вузов. Среди них Субтропический научный центр РАН, Северо-Кавказский федеральный научный центр садоводства, виноградарства, виноделия, Всероссийский институт генетических ресурсов растений имени Вавилова и многие другие. В этот торжественный день хочется выразить слова глубокой признательности и уважения директору института, академику Лёсику Янковичу Айба, чья неиссякаемая энергия, трудолюбие и профессионализм позволили добиться институту всего того, чем он обладает сегодня. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иқәгылараҿы ирылеиҳәеит Академиа апрезидиум аӡбамҭала Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Пиотр Чикмариов Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәыла ҳәа дшалхыз. Пиотр Чикмариов уи азы иҭабуп ҳәа раҳәо, иара изы даара акыр шаҵанакуа азгәеиҭеит. Анаҩс ақыҭанхамҩа аинститут аҿы акыр шықәсатәи русуреи рпрофессионализми рзы гәыԥҩык аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Ақыҭанхамҩатә институти Аԥсны анҭыҵ иҟоу ақыҭанхамҩа ахырхарҭала аҭҵаарадырратә институтқәеи аимадарақәа рыбжьоуп, урҭ рнапхгаҩцәа аӡәырҩы жәларбжьаратәи аконференциа рхы аладырхәт. Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Пиотр Чекмариов, Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент Геннади Красников иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Инаҵшьны иҳәеит ақыҭанхамҩа аҳәынҭқарра аекономика ргылараҿы ихадоу аҭыԥ шааннакыло, атәыла анапхгара ақыҭанхамҩа арҿиараҿы иахәҭоу аусқәа шынарыгӡо. Уважаемые друзья, рад поздравить вас со 130-летием создания Сухумской садовой сельскохозяйственной станции и 30-летием образования государственного научного учреждения Института сельского хозяйства Академии наук Абхазии. Это замечательные юбилейные даты являются важной вехой в истории научных исследований в области сельского хозяйства Абхазии, а также ярким свидетельством поступательного развития аграрного сектора Республики Абхазия и Черноморского побережья России. Благодаря работе профессионального коллектива Института сельского хозяйства Академии наук Абхазии по развитию традиций садоводства, повышению урожайности и улучшению качества сельскохозяйственной продукции сегодня достигнуты высокие результаты в реализации совместных с Российской академией наук проектов, способствующих обеспечению продовольственной безопасности наших стран. Глубокого уважения и признания заслуживают достижения в области селекции, агрономии и защиты растений. Рассчитываю, что сотрудничество наших учёных будет и впредь укреплять, обмен опытом будет способствовать сохранению научных школ и повышению уровня проводимых научных исследований. Убеждён, что площадка вашей конференции станет местом содержательного диалога и ярких дискуссий в тёплой дружеской атмосфере. Желаю вам успехов, крепкого здоровья и благополучия. Президент Российской академии наук Красников Геннадий Яковлевич. Я хотел бы сказать большое спасибо коллективу, который сегодня трудится. И, конечно, хотел бы поблагодарить, Зураб Джотович, вас, как президента Абхазской академии наук, за то, что вы активно поддерживаете этот институт, и он активно развивается. Конечно, хочу также поблагодарить руководство Абхазии в лице президента Абхазии Бжания Аслана Георгиевича, правительства за сохранение нашей жемчужины садоводства не только Абхазии, России, но и мирового значения. Ҳҳәынҭқарра аекономика аҿиараҿы ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ маҷым. Иахьа атәыла анапхгара ари ахырхарҭаҿы ацхыраара ҟарҵоит. Аконференциа иалахәыз ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуеи аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рзы ахеилак ахантәаҩы Беслан Кәыпрааи аколлектив рџьабаа азгәаҭо ақыҭанхамҩа аизҳараҿы рлагалатәы шырацәоу рҳәеит. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа аинститути Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә центрқәеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит, уи иалнаршоит аԥхьаҟагьы аԥышәеимадара. Абыржә лабораториак ҟаҳҵеит хҩык ҳнапы зҵаҩыз, абри имеихаҳакәа аҵиаа ичмазаҩымхо иауааӡо. Уи макьана заа саԥылан исҳәар сҭахым, аха уажәы ҳнапы зҵаҩыз уи, нас, я думаю, ҩышықәса, хышықәса раамышьҭахь иаабоит закәытә лҵшәа ҳнаҭо. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа ҩымш имҩаԥыслоит. Аҩбатәи амш азы асекциақәа русура азгәаҭоуп. Аруна Чагәаа, Камила Џьапуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳколлега Афина Жьиԥҳа иҳаилыркаауеит амш зеиԥшрахо. бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит аҩадантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхаргьы алшоит, ахәылбыҽха аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара ҽынла 13, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара аҽаԥсахит, ҽынла 13, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауа ацәакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 12, уахынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Тҟәарчал ҽынла 11, уахынла 6 градуск рҟынӡа. Аԥшаласра аҽаԥсахит, 13 градус рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 6 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Риҵа аҳауа ԥхара 12, уахынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит, ихьшәашәарахоит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит ахәылбыҽха. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 11, уахынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 13 градус, уахынла 8 градуск рҟынӡа. Аҳауа ацәакыра 80% рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 20 сантиметр. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.